Buenos días, compañeros, amigos, colegas y mecánicos de domingo. Estamos aquí ahora con un Fiesta 2004, el cual vino porque tenía un chillido y un ruido en la banda de accesorios. Quitamos la banda para revisar y encontramos un problema en la bomba de agua. Así que ya le avisamos al cliente para decirle que el problema está en la bomba de agua, que no es la banda de accesorios. Si vamos a revisar por aquí, por la parte de abajo, justo aquí, esta es la bomba de agua. Y aquí podemos ver cómo se mueve e incluso por aquí está tirando ya agua. Este movimiento no lo debe de hacer. Se debe de mover así, pero así no se debe de mover. Incluso con lo que lo movemos, aquí está tirándonos el agua. Así que eso es lo que toca para esta ocasión. Bomba de agua de un Ford Fiesta 2004. Así que comencemos a desbaratar. Lo primero que hicimos fue quitar la cubierta que se encuentra aquí en esta parte. Solamente agarra con dos tornillos, uno aquí y otro aquí. Y es esta de aquí. Ya la quitamos. Y también quitamos la banda de accesorios. Aflojamos el tensor y quitamos la banda. Dibujamos el diagrama de cómo es el recorrido de la banda para no batallar cuando la pongamos nuevamente. Una vez más revisamos por aquí la bomba, vemos el daño, vemos cómo se encuentra fallando, vemos cómo se encuentra aquí dañada. Entonces lo que vamos a hacer ahora es que vamos a quitar la polea. Trae tres tornillos, uno aquí y uno aquí. Los tres agarran con un dado de 5/16. Vamos a tratar de meter o un dado corto para poder aflojarlo, o vamos a tratar de usar una llave para poder aflojarlo. Vamos a usar también una barra o un desarmador para poder meterlo en medio de estos dos tornillos, que nos haga palanca, nos atore a la polea, no gire, y de esa forma poder aflojar uno de los tornillos. Después giramos, trabamos y aflojamos el otro, así hasta tener los tres. Una vez que quitamos la polea, que es esta de aquí, que la quitamos con estos tres tornillos, ya zafándolos, entonces ya llegamos a la bomba, que es esta de aquí. Esta es la bomba. La bomba agarra también con otros tres tornillos, uno aquí, otro por acá arriba y otro aquí. Tres tornillos también también con un dado de 5/16 los podemos quitar. Al menos eso es en nuestro caso. Con ustedes podría variar también el tornillo. Pudieron haberle puesto ya tornillos de otro tipo, pero original debería traer los de 5/16. Vamos a quitar esos tres tornillos y ya con eso va a salir la bomba de agua. Solamente recuerden que todo esto tiene que estar frío y procuren drenar desde antes para que no les caiga el agua o el anticongelante, ya que al quitar la bomba les va a tirar todo eso por aquí. Ya quitamos la bomba y aquí la tenemos. Esta es la bomba que se dañó. Como dijimos, solamente agarraba con 1, 2, 3 tornillos. Quitando esos tres tornillos, ya nada más hay que jalar un poco la bomba para poder sacarla. Ahora lo que vamos a hacer es que le vamos a limpiar toda esa parte que está ahí donde sienta la bomba. Donde hay silicón o donde hay parte todavía del empaque, lo vamos a limpiar para poder poner la bomba nueva. También vamos a revisar por acá a ver cómo está el tensor, para ver si lo cambiamos de una vez. Terminamos de limpiar toda esta parte donde va a sentar la bomba. Tallamos, lijamos tanto aquí como por dentro para que pueda sentar la bomba nueva bien. Entonces ahora sí, vamos a colocar su bomba nueva. Y de nuestros amigos de Moresa, aquí tenemos la bomba de agua para el Ford Fiesta 2004. Viene la bomba y por aquí viene su empaque. Esta es la bomba que vamos a utilizar, bomba de agua en la marca Moresa. Vamos a utilizar esta marca porque las otras son de plástico en esta parte. Así que esta es la que vamos a utilizar.
Por aquí viene el número de parte por si lo necesitan. Este es el número de parte en la marca Moresa. Si ustedes quieren otra marca, con ese número de parte pueden buscar la equivalencia. Por acá viene también el número y aquí viene marcado para una Ford 1.6 del 2000 al 2011. Fiesta, Icon, un K y un Courier. Bueno, esta es la bomba que vamos a utilizar. ¿Cuánto se anda cotizando la bomba? Al día de la grabación, la bomba en la marca Moresa la estamos cotizando en 550 pesos. 550 es el costo de la bomba en la marca Moresa. Esta otra es la vieja, esta ya no la vamos a usar, esta la vamos ya a desechar. Así que vámonos a colocar la bomba nueva. Colocamos la bomba y ponemos sus tornillos. 1, 2, 3 tornillos. Los apretamos nuevamente utilizando nuestro dado de 5/16, de preferencia, y como estamos diciendo, que sea con un dado hexagonal para evitar que se vaya a dañar la cabeza del tornillo. Una vez que ya apretamos todo, revisamos que sí esté girando bien la polea. Hay que revisar que sí gira, que no se atore y que no haga ruido. Si hay algún ruido, un golpeteo o si se está atorando, hay que revisar cuál es el problema. Tenemos que quitar toda la bomba, checar una vez más a ver si se está atorando en algo, o revisar nuevamente si la altura, el diámetro o algo de la bomba es diferente a la bomba vieja. Todo eso hay que revisarlo incluso antes de estar armando. Pero después de haber hecho eso, hay veces que aún colocándola, a nosotros nos ha tocado que se llega a atorar, se llega a raspar por alguna u otra razón. Así que más vale revisar antes de continuar. Y una vez que ya hicimos eso de la revisión, podemos echarle el agua o el anticongelante para ver si no tenemos algún tiradero. Si todo se encuentra en orden, entonces ahora sí ponemos su polea y ponemos los tornillos de la polea. Regresamos su polea y apretamos los 3 tornillos, 1, 2 y 3. Checamos y revisamos nuevamente que si estén bien, todo se encuentra en orden. Para apretarlos, otra vez utilizamos nuestra barra para poder trabar aquí en estos 2 tornillos, y el tercero que queda libre, ese es el que apretamos. Quitamos la barra, la volvemos a meter para que trabe y el tercero lo apretamos. Así con todos los tornillos. Una vez que ya pusimos la polea, giramos, revisamos que no tenga tiradero de anticongelante, revisamos que no se escuche nada, que no se atore, y entonces ahora sí vamos a poner nuevamente su banda de accesorios. Colocamos la banda de accesorios y giramos el cigüeñal para ver que sí esté acomodándose bien y que no tenga algún atore. El recorrido de la banda es de aquí, del cigüeñal hacia arriba, hacia el tensor. Después baja hacia la bomba de agua y de la bomba de agua sube hasta el power. Del power baja hacia este patín, del patín sube al alternador y del alternador baja al compresor, y de aquí pasa otra vez al cigüeñal y nuevamente sigue el recorrido: cigüeñal, tensor, bomba, power, patín, alternador y compresor. Bueno, entonces ahora sí vamos a echarlo a jalar. Y ahí ya lo tenemos funcionando. Ahí está funcionando, está girando por este lado. Revisamos que la polea esté bien, que no tengamos tiradero de agua. Tenemos tiradero de aceite, pero eso es otra cosa. Antes de que se caliente, lo tenemos aquí abierto para que aviente todo el aire que puede quedar. Ya lo tenemos a nivel, pero lo dejamos así abierto un instante para que lo que esté girando
para lo que esté circulando pueda aventar el aire. Ya ahorita en un momento le ponemos su tapón ya para que haga bien su presión, y de todos modos el día de mañana hay que volver a revisar porque puede ser que baje un poco más el nivel por el aire que a lo mejor se le puede quedar todavía en la línea. Pero lo importante es estar revisando que no nos esté tirando o que no empiece a gotear y que la banda esté bien en su línea. Entonces ese fue todo el procedimiento para el cambio de la bomba de agua de un Fiesta 2004. Así que nosotros hasta aquí vamos a dejar este video. Si tienes alguna duda o comentario, escríbenos en la parte de abajo y con todo gusto lo revisamos y a la brevedad te contestamos. También queremos pedir tu ayuda para que compartas este video, le des un like o te suscribas, ya que eso nos ayuda muchísimo para continuar, porque este canal existe gracias a nuestro principal colaborador y colaboradora, usted. Hasta la próxima. Bye.